tenang hatiku, Kau sertai jalanku sepanjang hidupku. Kami mau mendekat kepadamu Tuhan, hanya dekat padamu ada kekuatan baru. Kaulah perlindunganku, keselamatanku. Ku ingin selalu bersekutu denganmu, menikmati hadiratmu. Biarkan Roh-Mu tinggal dalam hidupku. Sungguh indah bersamamu selamanya. Kasih tepuk tangan yang meriah buat Tuhan Yesus. Katakan, hanya dekat Allah, hanya dekat padamu rasa tenang hati. Kau yang menyertai setiap jalan kami, sepanjang hidupku, hanya dekat padamu ada kekuatan baru. Kaulah perlindunganku, keselamatanku. Mari dengan segenap kerinduanmu nyatakan, ku ingin selalu bersekutu denganmu, menikmati hadiratmu. Biarkan Roh-Mu tinggal dalam hidupku. Sungguh indah bersamamu. Ku ingin selalu bersekutu denganmu, menikmati hadiratmu di tempat ini Tuhan. Biarkan Roh-Mu tinggal dalam hidupku. Sungguh indah bersamamu. Ku ingin selalu bersekutu denganmu. Jangan biarkan Roh-Mu pergi dari kami ya Tuhan. Tinggal dalam hidupku. Mari sambil angkat kedua tanganmu katakan, ku ingin selalu bersekutu denganmu, sebab kami sukai hadiratmu ya Bapa. Biarkan Roh-Mu tinggal dalam hidupku. Sungguh indah bersamamu selamanya. Kami ingin selalu bersekutu denganmu. Ku ingin selalu bersekutu
Kami rasakan kehadiran-Mu di tempat ini Bapa. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin kemenangan. Mari dengan segenap iman-Mu nyatakan. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan. Kami yakin Kau nyata di tempat ini. Pagi hari ini kami terima kemenangan yang daripada-Mu ya Tuhan. Terjadi di sini. Tepuk tangan yang dahsyat untuk Tuhan Yesus. Nyanyikan. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi. Sambil angkat tanganmu katakan. Ku yakin. Come on church. Kami rasakan kuasa-Mu. Kami terima kemenangan dari-Mu Tuhan. Terjadi di sini. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Sorak-sorak haleluya. Sorakan haleluya. Bersama nyanyikan, puji dia rayakan, dia jalan kebenaran kehidupan. Syukur atas semua berkat-Mu, atas batu-Mu berteduh. Di jiwa dan segalanya sorakan ya Raja. Bersama satu keluarga dalam Yesus, kemenangan nyata. Alfa dan
Mari kita teruskan ibadah kita pada pagi ini. Tuhan beserta kamu. Dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, Marilah kita pergi ke rumah Tuhan. hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Juru Selamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh. Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. Kemuliaan kepada Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Doa untuk kesucian semua. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan iklam Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan muliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya. Tiba saatnya kita memuji Tuhan. Tiba saatnya kita meninggikan Dia.
segala puji. Mati bagiku, Dia Tuhan selamatkan jiwaku. Bagi Dia pujianku tak dapat ku balas kasih-Nya. Jadi anaknya, beri damai di dalam hidupku. Bagi Dia sembahku, hanya Dia segalanya bagiku. Hormat serta syukur kekal selamanya bagi Dia. Segala pujian, hormat serta syukur selama-lamanya. Dia Yesus telah mati bagiku, Dia Tuhan selamatkan jiwaku. Bagi Dia pujianku tak dapat ku balas kasih-Nya. Jadi anaknya, beri damai di dalam hidupku. Bagi Dia sembahku, hanya Dia segalanya bagiku. Bagi Dia segala pujian, hormat serta syukur kekal selamanya. Bagi Dia segala pujian, hormat serta syukur selama-lamanya. Sama-sama bagi Dia. Bagi Dia segala pujian, hormat serta syukur
kekal selamanya bagi Dia segala pujian, hormat serta syukur selama-lamanya. Oh, selamanya Tuhan, selamanya memuji-Mu. Shalom dan selamat pagi kepada semua jemaat Tuhan. Sekarang kita masuk di dalam pengumuman gereja. Minggu ini adalah minggu misi di dalam dioceses kita. Dan kita juga akan berkongsi pelayanan misi yang ada dalam dioceses kita. Pada minggu ini kita akan mula membantu pelayanan misi yang ada di gereja Ransit Thailand, di mana dana diperlukan untuk pelayanan misi di Thailand. Mereka ingin melakukan perayaan Christmas dan juga membeli sebuah kenderaan untuk diguna pakai di dalam pelayanan. Perayaan Christmas adalah kesempatan bagi gereja di Thailand untuk menjangkau bagi kaum Buddha yang ada di Thailand. Oleh itu, pemberian dana misi kita akan disalurkan kepada misi dioceses kita. Dan jangan lupa ketika dalam pemberian online Anda, sila nyatakan dana misi dan WhatsApp kepada Cheryl. Sedikit informasi mengenai pembelian kenderaan gereja Ransit. Sebenarnya mereka telah berjaya mengumpulkan dana untuk membeli kenderaan. Namun ketika ini mereka masih belum mencukupi wang untuk membuat pengubahsuaian, iaitu memerlukan dalam nilai sebanyak 7,000. Jadi oleh itu dalam pengubahsuaian ini mereka akan mengubah kenderaan ini menjadi tutut. Tutut itu ialah sejenis kenderaan ataupun sejenis taksi yang diguna di Thailand. Jadi dalam pengubahsuaian kenderaan ini mereka akan guna pakai kenderaan ini untuk pelayanan kanak-kanak. Pengumuman lain, pihak gereja juga sangat menggalakkan jemaat untuk mengikuti dan menyertai kami di dalam pertemuan doa setiap Kamis jam 8 malam. Kami menggalakkan supaya partisipasi jemaat untuk bersama-sama dengan kami dalam pertemuan doa ini. Sila hubungi pemimpin sel ataupun berhubung dengan pasukan staf BM untuk mendapatkan informasi mengenai pertemuan doa tersebut. Kami juga menggalakkan supaya jemaat akan terus memberikan persembahan dan persepuluhan anda dengan setia kepada Tuhan. Akhir sekali mari kita berdoa dan kita bawa bahan doa ini kepada Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur dan terima kasih kerana kami punya kesempatan bersama-sama dalam ibadah ini untuk mengalami Tuhan. Kami berdoa untuk pemulihan di Labuan, untuk situasi di Labuan. Kami bersyukur kerana kami percaya perlindungan Tuhan tetap akan nyata di dalam kehidupan kami. Kami berdoa untuk semua frontliner yang bertugas di barisan hadapan. Tuhan jaga, Tuhan lindungi. Kami berdoa untuk bekalan perubatan dan juga tempat-tempat untuk merawat pesakit akan mencukupi dan itu akan dibekalkan sesuai dengan keperluan pada waktu ini. Kami berdoa untuk pemulihan para pesakit yang dijangkiti agar mereka akan pulih secepatnya dan kembali seperti sedia kala. Kami berdoa untuk pemulihan COVID-19 ini supaya Tuhan terus campur tangan khususnya untuk situasi yang berlaku di Labuan ini. Terima kasih Tuhan, kami tidak lupa berdoa untuk pelayanan jangkauan misi khususnya yang akan diadakan di Thailand. Kami berdoa supaya urapan Tuhan, kuasa Tuhan memenuhi setiap pasukan-pasukan misi. Kami berdoa biarlah berita firman Tuhan akan dapat disampaikan kepada kaum Buddha yang ada di Thailand,
supaya mereka dapat mengenal keselamatan, mengenal juru selamat yaitu Yesus Kristus. Kepada juga misi lokal kami yaitu di Sukaningau dan juga di Labuan ini, biarlah Tuhan berikan kami hikmat sebagai gereja yang keluar untuk bermisi dan juga memberitakan supaya melaluinya kami dapat melihat pekerjaan Tuhan dapat diperluaskan. Terima kasih Tuhan, inilah doa kami serahkan ke dalam tangan-Mu hanya dalam nama Yesus. Amin. Mari kita siapkan hati kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Pembacaan pertama diambil dari Yakobus pasal 2 ayat 14 hingga 26. Yakobus pasal 2 ayat 14 hingga 26. Apakah gunanya, saudara-saudaraku, jika seorang mengatakan bahawa ia mempunyai iman padahal ia tidak mempunyai perbuatan? Dapatkah iman itu menyelamatkan dia? Jika seorang saudara atau saudari tidak mempunyai pakaian dan kekurangan makanan sehari-hari, dan seorang dari antara kamu berkata, "Selamat jalan, kenakanlah kain panas dan makanlah sampai kenyang," tetapi ia tidak memberikan kepadanya apa yang perlu bagi tubuhnya, apakah gunanya itu? Demikianlah juga halnya dengan iman. Jika iman itu tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Tetapi mungkin ada orang yang berkata, "Padamu ada iman dan padaku ada perbuatan." Aku akan menjawab dia, "Tunjukkanlah kepadaku imanmu itu tanpa perbuatan, dan aku akan menunjukkan kepadamu imanku dari perbuatan-perbuatanku." Engkau percaya bahawa hanya ada satu Allah saja. Itu baik. Tetapi setan-setan pun juga percaya akan hal itu dan mereka gemetar. Hai manusia yang bebal, maukah engkau mengakui sekarang bahawa iman tanpa perbuatan adalah iman yang kosong? Bukankah Abraham bapa kita dibenarkan kerana perbuatan-perbuatannya ketika ia mempersembahkan Ishak anaknya di atas mezbah? Kamu lihat bahawa iman bekerjasama dengan perbuatan-perbuatan, dan oleh perbuatan-perbuatan itu iman menjadi sempurna. Dengan jalan yang demikian, genaplah nas yang mengatakan, "Lalu percayalah Abraham kepada Allah, maka Allah memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran." Kerana itu Abraham disebut sahabat Allah. Jadi kamu lihat bahawa manusia dibenarkan kerana perbuatan-perbuatannya dan bukan hanya kerana iman. Dan bukanlah demikian juga Rahab pelacur itu dibenarkan kerana perbuatan-perbuatannya ketika ia menyembunyikan orang-orang yang disuruh itu di dalam rumahnya, lalu menolong mereka lolos melalui jalan yang lain. Sebab seperti tubuh tanpa roh adalah mati, demikianlah juga iman tanpa perbuatan-perbuatan adalah mati. Demikianlah firman Tuhan. Injil Kudus daripada Tuhan kita Yesus Kristus menurut Matius pasal 7 ayat 21 hingga 29. Matius pasal 7 ayat 21 hingga 29. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di surga. Pada hari terakhir banyak orang akan berseru kepadaku, "Tuhan, Tuhan, bukankah kami bernubuat demi nama-Mu dan mengusir setan demi nama-Mu dan mengadakan banyak mukjizat demi nama-Mu juga?" Pada waktu itulah aku akan berterus terang pada mereka dan berkata, "Aku tidak pernah mengenal kamu, ianya daripadaku, kamu sekalian pembuat kejahatan." Setiap orang yang mendengar perkataanku ini dan melakukan, ia sama dengan orang yang bijaksana yang mendirikan rumahnya di atas batu. Kemudian turunlah hujan dan datanglah banjir, lalu angin melanda rumah itu, tetapi rumah itu tidak rubuh sebab didirikan di atas batu. Tetapi setiap orang yang mendengar perkataanku ini dan tidak melakukannya, ia sama dengan orang yang bodoh yang mendirikan rumahnya di atas pasir. Kemudian turunlah hujan dan datanglah banjir,
Lalu angin melanda rumah itu sehingga rubuhlah rumah itu dan hebatlah kerusakannya. Dan setelah Yesus mengakhiri perkataan ini, takjublah orang yang banyak itu mendengar pengajarannya, sebab ia mengajar mereka sebagai orang yang berkuasa, tidak seperti ahli-ahli Taurat mereka. Demikianlah Injil Kristus. Selamat pagi kepada semua jemaat-jemaat Juru Selamat Kudus kita. Sampai khotbah yang terakhir dalam siri khotbah di atas bukit. Sudah 20 khotbah yang kita telah lalui. Ini message pagi ini akan menjadi khotbah yang ke-20. Yang satu cabaran. Seperti minggu yang lalu kita sudah belajar, kita sudah sampai ke satu penghujung di mana kita kena harus buat satu keputusan untuk mematuhi dan juga mengikuti Tuhan Yesus. Sebab selama 19 atau 18 minggu yang sebelum ini, kalau apa yang kita belajar, apa yang kita mengenal berkenaan dengan firman Tuhan, kalau kita tidak mengikutinya, kalau kita tidak menjadikannya sebagai satu prinsip dalam hidup, jadi segala yang kita belajar ini akan menjadi sia-sia saja. Dia tidak akan menjadi satu perkara yang bermakna. Dia mungkin hanya masuk satu buku sejarah dalam hidup sendiri. Jadi kita tidak boleh menjadi sebegini, sebab khusus utama atau tema utama, keinginan utama dalam Tuhan Yesus dalam siri khotbah di atas bukit ini ialah supaya setiap umatnya, setiap orang yang percaya akan menjadi umat kerajaan, untuk membentuk satu community umat kerajaan. Nah, ingat, umat kerajaan ini bukan satu umat kerajaan yang sangat eksklusif, hanya untuk orang tertentu adakah, ataupun hanya untuk gereja sini. Tidak. Ini umat kerajaan ialah kita mengikut, menjadikan prinsip ajaran Tuhan Yesus dalam hidup. Itu saja. Itu ialah keinginan Tuhan dalam siri khotbah ini, ataupun ajaran Tuhan Yesus di atas bukit ini, supaya kita menjadi umat kerajaan. Kamu dan saya, kita semua menjadi umat kerajaan. Bagaimana kita harus menjadi umat kerajaan? Jadi ini ada 3 cabaran di sini yang untuk menjadi satu pengakhir, satu cabaran terakhir dalam siri ini. Jadi yang pertama itu ialah supaya kita cakap serupa bikin. Cakap serupa bikin. Apa yang kamu percaya, apa yang kamu lafazkan, apa yang kamu cakap, kamu harus lakukan. Soal dalam ayat pasal ke-7 21 ini, walaupun dalam ayat ini mereka lakukan ini kerja Tuhan, tapi hati mereka tidak betul. Hati mereka dia benar. Apa yang mereka cakap, ya mereka buat. Seperti hipokrit. Dan hasil kerja mereka tidak benar atau tidak menyenangkan Tuhan. Jadi di sini Matius 21 pasal 7 21 di sini katakan, bukan setiap orang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, akan masuk ke surga, kerajaan surga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di surga. Pada hari terakhir banyak orang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, bukankah kita bernubuat demi namamu, mengusir setan demi namamu, dan mengadakan banyak mukjizat demi namamu? Pada waktu itulah aku akan berterus terang kepada mereka dan berkata, aku tidak pernah mengenal kamu, hanyalah dari kepadaku kamu sekalian pembuat kejahatan. Nah, di sini satu perkataan yang kita harus mengenal ialah perkataan mengenal, mengetahui, mengenal ini. Perkataan mengenal bagi bahasa kita, mengenal seseorang ya sangat mudah. Saya mengenal siapa-siapa, okay? Saya mengenal banyak orang sebenarnya. Tapi kalau kita
mengenal ataupun istilah mengenal dari sudut pandangan Alkitab ini. Mengenal ini ialah satu perkataan yang lebih mendalam. Dia bukan hanya mengenal siapa seseorang, dia bukan hanya mengenal siapa nama seseorang, di mana dia kerja ke, ataupun berapa anak yang dia ada. Tidak, mengenal itu dalam segi konteks Alkitab ini lebih mendalam. Dia mengenal isi hati Tuhan, dia mengenal kehendak Tuhan. Jadi bila kita katakan mengenal Tuhan ini, mengenal mesti melibatkan satu perhubungan yang erat, perhubungan yang dalam, perhubungan yang intimate dengan Tuhan, sehingga kita dapat mengenal isi hati Tuhan dalam hidup kita. Bila kita mengenal seseorang, kalau kita mengenal seseorang lah, kehendak seseorang, dan kehendak ini baik dalam hidupmu, kalau kamu mengenal hati dia dengan benar, bukankah kita akan mematuhi? Bukankah kita akan mematuhi kehendak seseorang? Lebih lagi kalau kita mengenal bahwa kehendak Tuhan itu adalah baik dalam hidup kita, kalau kita mengenalnya, bukankah ini kita akan melakukan, mengikut kehendak Tuhan. Jadi itu sebabnya kita harus mengenal kehendak Tuhan, mencari kehendak Tuhan. So bila kita mencari kehendak Tuhan, kita dapat atau melakukan kehendak Tuhan, ia akan memberi satu kepuasan dalam hidup. Bagaimana kepuasan dalam hidup boleh terjadi? Misalnya, kalau kita ada satu target ataupun satu matlamat dalam hidup, dalam duniawi lah, kalau kita ingin menjadi supervisor dan kamu dapat mencapainya, bukankah itu akan memberi satu kepuasan dalam hati? Kamu telah melakukan sesuatu dan berjaya melakukan sesuatu, dan itu memberi satu kepuasan dalam hidup. Jadi, tapi kamu tahu kepuasan ini tidak akan tidak cukup, sebab selepas itu kamu akan inginkan bukan hanya supervisor, menjadi pengurus. Itu ialah satu keinginan yang bagus lah. Tuhan juga ingin kita berkembang ataupun berjaya dalam hidup. Tapi ialah masalahnya ialah kalau kita menjadikan target duniawi, kehendak duniawi ini sebagai matlamat, dia tidak akan memuaskan hati. Dia tidak akan memuaskan kepuasan secara keseluruhan. Misal satu contoh yang lainnya lah, kalau kita sudah ada satu handphone yang baru, misalnya baru saya keluar iPhone 12. Okay. Bila kamu dapat membeli adakan iPhone 12, wah pasti kamu akan gembira, pasti kamu ada satu kepuasan hati, betul tak? Kalau ada seseorang hadiahkan sama kamu, ataupun kamu sanggup dapat membeli satu iPhone 12, ini kepuasan hari ini saja. Sebab masuk tahun depan, kamu tahu iPhone 13 akan keluar. Jadi kamu fikirkan kamu akan sudah ketinggalan zaman. Jadi pada tahun yang seterusnya, kamu ingin satu yang perkara yang baru lagi. Jadi itu sebabnya saya kata kepuasan duniawi ini tidak akan memuaskan hati. Tapi kalau kita katakan keinginan Tuhan, itu cerita lain. Kalau kita dapat melakukan keinginan Tuhan, kehendak Tuhan, kepuasan dalam hidup itu bukan sementara. Kepuasan ini akan menjadi satu perkara yang kekal, sebab kamu dapat bila kita mencari kehendak Tuhan, kita melakukan satu perkara yang dapat memberi satu impak yang besar. Bukan hanya hidup kepada seseorang, tapi hidup kehidupan kekal seseorang bila mereka mengenal Tuhan Yesus. Jadi itu sebabnya akan memberi, bila kita mencari kehendak Tuhan, kita akan
kepuasan. Bila kita mencapai kehendak Tuhan lah, apapun kehendak Tuhan dalam hidup, tapi bila kita dapat melakukannya, Ia akan memberi satu kepuasan dalam hidup. Jadi apa kehendak Tuhan dalam hidupmu? Kamu harus pikirkan. Sudah lama saya katakan ini. Setiap kali saya kena tegaskan di sini. Apa kehendak Tuhan dalam hidupmu? Mengapa Tuhan telah kurniakan karunia ini kepadamu? Mengapa Tuhan telah kurniakan hidup ini kepadamu? Ataupun mengapa Tuhan telah kurniakan pekerjaan ini kepadamu? Ataupun keluarga ini kepadamu? Apa kehendakmu, kehendak Tuhan dalam hidupmu? Supaya saya berharap bila dapat kita mencari kehendak Tuhan melalui setiap karunia yang Tuhan telah kurniakan, melalui setiap berkat yang Tuhan telah kurniakan, hidupmu akan menjadi berkat kepada orang lain. Dan hidupmu akan dipuaskan, be filled lah, dipenuhi dengan kepuasan dari Tuhan. Jadi sebabnya di sini, bila kamu percaya kepada Tuhan, bila kamu percaya dengan kehendak Tuhan, kamu harus lakukan. Jangan cakap buat yang lain. Kamu harus cakap serupa bikin. Apa yang kamu cakap harus sama. Apa yang kamu percaya harus kamu lakukan. Jangan hanya katakan kamu percaya dalam Tuhan Yesus. Jangan hanya katakan saya berdoa. Jangan katakan saya yang pengikut Yesus. Tapi adakah hidup kami lakukan apa yang kita percaya? Nah, di sini satu peringatan lagi ialah sangat penting ialah bila kita lakukan kehendak Tuhan, janganlah kita lakukan untuk kepentingan diri sendiri. Yang kita lakukan kehendak Tuhan untuk kemegahan diri sendiri. Sebab inilah yang diingatkan oleh Tuhan Yesus. Yesus katakan, orang ini, orang di sini katakan kepada Yesus, bukankah saya bernubuat, bukankah saya telah mengusir setan dalam namamu? Tapi apa yang terjadi? Yesus mengenal hati mereka. Yesus mengenal dalam hati mereka, mereka mencari kemegahan untuk diri sendiri, kemuliaan untuk diri sendiri, untuk mempamerkan ataupun menunjukkan siapa mereka sebagai pengikut Tuhan Yesus. Itu bukan satu hati yang benar. Jadi Tuhan Yesus memberi satu peringatan, bila kita melakukan kehendak Tuhan, kita mengikut hati Tuhan untuk memuliakan nama Tuhan, bukan untuk kemegahan diri sendiri, tapi untuk memuliakan nama Tuhan. Jadi sebabnya malah kita rendahkan diri untuk melayani. Jangan fikirkan untuk diri kami sendiri. Sebab kalau saat kita fikirkan, kita melakukan ini ialah untuk satu pangkat, untuk satu kemegahan diri, itu ialah saat di mana kita akan jatuh. Dan pada hakikatnya dalam dunia ataupun masa ini, satu perkara yang memang sedih lah. Kita melihat hanya minggu lalu saja ada seorang pastor telah dipecat. Mengapa? Sebab kemegahannya. Dia ada famous lah. Apa itu famous lah? Terkenal lah. Disebabkan dia terkenal ini, jadi dia terjun dalam satu tindakan dia bermoral. Jadi sebabnya dia dipecat. Sangat sedih untuk mengenal seorang pastor yang sangat berjaya, tapi untuk kemegahan diri sendiri. Jadi janganlah kita lakukan pelayanan Tuhan untuk kemegahan diri, tapi untuk kemuliaan Tuhan. Bila kita lakukan kehendak Tuhan, kita harus apa? Bila kita melakukan kehendak Tuhan, ini ialah untuk
membina kehidupanmu, membina kehidupan kepercayaanmu dalam hidup. Dan di sini sangat penting, di sini sangat jelas sekali bagi mereka yang melakukan. Nah, ini sudah ditegaskan ayat yang ke-24 di sini ya. Dia akan katakan setiap orang yang mendengar perkataanku ini dan melakukannya, ia sama dengan orang yang bijaksana. Jadi perkataan yang ditegaskan ialah melakukannya. 26 di sini katakan tetapi setiap orang yang mendengar perkataan dan tidak melakukannya, ia sama dengan orang yang bodoh. Jadi janganlah jadi orang bodoh. Jadi orang yang bijaksana, yang melakukan kerja Tuhan ataupun kepercayaan, ajaran Tuhan, supaya foundation, asasmu diperkuatkan. Bila kita melakukan, asas kita akan diperkuatkan. Mengapa? Bagaimana melakukan apa yang kita percaya boleh memperkuatkan asas. Bila kita percaya bahwa Tuhan akan menyembuh, dan kita percaya dan kita berdoa, kalau seseorang itu disembuhkan, mujizat Tuhan telah dilakukan melalui hidupmu. Bila kamu berdoa, seseorang itu disembuhkan, bukankah itu akan menguatkan imanmu, menguatkan kepercayaanmu? Bila kamu melakukan apa yang kamu percaya, apa yang Tuhan Yesus ajarkan, bila kita berdoa ataupun mengesir dalam nama Tuhan Yesus, dan seseorang telah dilepaskan dari cengkaman setan ini, bukankah ini akan menguatkan kepercayaan kita? Jadi sangat penting kita lakukan. Kita boleh percaya, kita boleh mengenal, tapi kalau kita tidak melakukan, ia akan menghasilkan satu hasil yang sangat berbeza. Kita melihat dua contoh di Alkitab, Saul dan juga Daud di Perjanjian Lama. Saul dan Daud, mereka dua-dua pun percaya dalam Tuhan Allah Israel, bukankah? Mereka percaya Tuhan Allah mereka dapat membawa mereka dalam kemenangan, dan juga telah membawa mereka untuk memerangi dan memberi mereka kejayaan. Mereka dua percaya bersama-sama, juga percaya bahwa Tuhan itu Tuhan yang Allah Maha Kuasa. Jadi dalam peperangan dengan orang Filistin ini, Saul bila dia nampak Goliath, apa yang dia nampak? Dia nampak hanya satu gergasi yang besar, gergasi yang kuat, yang dia dapat dilawan, dia dapat ditewaskan. Dia percaya Tuhan yang Maha Kuasa, dia percaya, tapi apa yang dia nampak berlainan. Jadi dia tidak melakukan apa yang dia percaya. Bila kita melihat Daud, bila dia melihat Goliath ini, apa yang dia lihat? Dia lihat gergasi yang besar ini, mustahil dia dapat dia dapat misah. Kamu lempar satu batu, mustahil tidak kena. Jadi Daud dia percaya Allah yang Maha Kuasa ini dapat memenangi. Jadi bila dia melihat Goliath ini kan, dia melihat seorang yang badan yang sangat besar, mustahil sasaran batunya akan dia kena. Jadi kamu dapat melihat dua orang ini sama, mereka percaya dalam Tuhan Allah yang Maha Kuasa,
Tapi dua hakikat yang berlainan. Jadi kamu melihat dua contoh ini, dua hakikat. Satu yang percaya dalam kebenaran Tuhan dan lakukan, mukjizat terjadi. Satu, dia percaya. Satu, dia percaya. Dia masih percaya, tapi tidak lakukan. Apa yang terjadi? Tewas. Dan kita melihat satu contoh lagi di Kisah Para Rasul. Dalam hidup Petrus juga. Dia percaya Tuhan Yesus telah dibangkitkan. Dia percaya Tuhan Yesus ialah Tuhan yang boleh menyembuh. Jadi bila dalam Kisah Para Rasul, dia melihat seorang yang lumpuh ini. Dan dia katakan kepada orang yang lumpuh ini, emas dan perak saya tiada. Apa yang dia ada? Dia katakan, apa yang saya ada? Saya ku berikan kepadamu. Bangun dalam nama Tuhan Yesus. Dan orang yang lumpuh ini disembuhkan. Kita melihat Petrus ini, dia melakukan apa yang dia percaya. Dia lakukan apa yang telah diajar oleh Tuhan Yesus. Dan mukjizat terjadi. Jadi hari ini, mari kita mengenal kebenaran ini. Untuk melakukan ajaran Tuhan. Melakukan kepercayaan kami dalam Tuhan Yesus. Satu fakta yang kamu harus, ataupun satu kebenaran yang harus kamu ingat, ialah di Matius 28. 3 ayat yang terakhir ini, kita mengenal 3 ayat ini sebagai imamat agung, bukankah? Pergi dan buat murid-murid. Okay. Dan pada akhirnya bila kita pergi, kita melakukan pemuritan, bila kita melakukan penjangkauan, apa yang terjadi pada akhirnya ini, kita jangan kita terlepas satu promise, janji yang telah Yesus sendiri katakan. Dan dia janjikan, dan saya akan berserta denganmu selama-lamanya. Jadi sebabnya ini adalah kebenaran kita harus pegang dengan kuatnya. Bila kita melakukan apa yang kita percaya ini, ya Yesus akan berserta kita, dan ya dengan ini ia akan membina hidup, membina kepercayaan dalam hidup kami semua. Jadi satu cabaran, Yesus bersamamu. Lakukan, terus lakukan apa yang kamu percaya dalam Tuhan Yesus, dan mukjizat akan terjadi. Pada akhirnya, di sini cabarannya ialah fokus pada Yesus. Kita harus fokus dalam Yesus. Dalam ayat yang terakhir ini, yang ke-28 dan 29 ini, memberi sedikit lebih lagi pengenalan siapa Tuhan Yesus. Kita mengenal Tuhan Yesus itu ialah anak Tuhan, dia Raja, dia Tuhan Allah, kita semua tahu. Tapi dalam dua ayat yang terakhir ini, dia memberi satu pendekatan yang lebih dekatlah dalam hidup. Bila kita bacakan Yesus, dan setelah Yesus mengakhiri perkataan ini, takjublah orang banyak itu mendengar pengajarannya, sebab ia mengajar mereka sebagai orang yang berkuasa, tidak seperti ahli-ahli Taurat mereka. Jadi di sini kita boleh tahu Yesus dia seorang guru, dia seorang cikgu yang ajar. Kita tahu seorang guru ialah memimpin, kerjanya ialah untuk memimpin seseorang. Jadi dalam Yesaya juga menggambarkan Yesus sebagai seorang guru. Yesaya 48 ayat 17 di sini katakan, beginilah firman Tuhan penebusmu, yang maha kudus Allah Israel,
Akulah Tuhan Allahmu yang mengajar engkau tentang apa yang memberi faedah, yang menuntun engkau di jalan yang harus kau tempuh. Jadi di sini ialah satu pendekatan, satu kebenaran yang kita tahu dia ialah guru dan dia akan memimpin jalan kita, kamu dan saya. Inilah dia ialah guru kamu. Nah di sini ada satu lagi kita harus mengenal, dia seorang guru yang berkuasa. Bila kita katakan dia berkuasa, apa maksudnya? Maksudnya sangat besar, implikasinya sangat besar. Bila kita katakan Tuhan Yesus yang berkuasa ini, bermaksud dia berkuasa atas segala dunia. Dia berkuasa atas segala kesakitan, dia berkuasa atas kematian, dia berkuasa atas semua ikatan-ikatan yang telah diikat oleh iblis-iblis ini. Dia berkuasa dan dapat memutuskan segala sesuatu sebab dia berkuasa. Kamu harus mengenal, ya, berkuasa itu dia merangkumi segala sesuatu. Jadi dengan itu kita ada harapan dalam Tuhan. Kalau kita ada cabaran dalam hidup, kita tahu bahwa Yesus ialah seorang guru yang berkuasa. Dia dapat menguasai dan menolong kita untuk menguasai cabaran kita, mengharungi cabaran kita. Bukan saja Yesus seorang yang berkuasa, tapi dia telah juga mengenal apa itu kesakitan, apa itu penderitaan, apa itu duka, apa itu sakit, apa itu sedih. Dia pernah nangis. Jadi bukan saja itu, dia juga tahu apa maknanya untuk merayakan, berpesta, dia juga tahu. Jadi ini memberi satu kebenaran di mana kita mengenal Tuhan Yesus ini, dia dapat memahami setiap penjuru dalam hidup kita. Dalam hidupmu, Yesus dapat menjadi kawanmu. Di sini, satu lagi, mengapa dia seorang kawan? Sebab ayat 29 di sini katakan bahwa 29 di sini katakan, ia mengejar mereka supaya orang yang berkuasa tetap tidak seperti orang-orang Taurat. Jadi di sini memberi satu gambaran, Yesus mengajar bukan untuk menakutkan, bukan untuk menguasai, bukan untuk memaksa seperti orang-orang Taurat, tapi dia seperti seorang kawan yang inginkan kita mengenal Tuhan, yang inginkan kita memahami ajaran Tuhan, mengikuti ajaran Tuhan. Dia bagaikan seorang kawan untuk kami semua. Jadi fokus dalam Yesus. Ajaran di atas bukit ini, khotbah-khotbah di atas bukit ini, fokusnya ialah dalam Tuhan Yesus. Sememangnya Tuhan Yesus lah. Sebab setiap pengajarannya ialah Tuhan Yesus. Jadi pada akhir nih, cabaran ini, pada pengakhir khotbah ini ialah supaya kita menjadi seorang umat kerajaan yang mengikut ajaran Tuhan, yang mengikut nilai-nilai yang telah diajar oleh Tuhan Yesus. Ia bukan satu community yang eksklusif, tidak. Sebenarnya dia satu community yang inklusif, yang menginginkan keseluruhan sesiapa saja untuk menikmati berkat dari Tuhan. Bila kita memahami, melakukan ajaran Tuhan, menjadikan prinsip ajaran Tuhan dalam hidup. Dan saya percaya ini, bila kita melakukan ini, umat kerajaan dapat dibentuk di Labuan. Dan biarlah gereja Juru Selamat Kudus kita menjadi satu berkat kepada semua community di Labuan. Jadi ikut ajaran Tuhan. Buat satu keputusan, ikut ajaran Tuhan, supaya ia akan membina, menguatkan hidupmu, imanmu. Fokus dalam Tuhan.
Dia berserta denganmu. Amen. Kita berdoa. Bapa kami syurga, kami bersyukur sebab Tuhan kami mengenal Kamu berserta dengan kami. Yesus, Kamu berserta dengan kami. Tuhan kami bersyukur sebab karunia-Mu senantiasa berkelimpahan dalam hidup kami. Jadi Tuhan kami berdoa, biarlah kasih karunia-Mu menguasai hidup kita, hidup kami, supaya setiap penjuru dalam hidup kita mengikut ajaran Tuhan. Kita mengambil cabaran dalam khotbah-khotbah di atas bukit ini menjadi prinsip dalam hidup, supaya melalui prinsip ini hidup kami akan menjadi satu berkat kepada orang lain. Kuatkanlah semangat kami, kuatkanlah hidup kami bila kita lakukan apa yang kita percaya ini, supaya hidup kami akan menjadi berkat kepada orang lain. Dan kita dapat memenuhi, melakukan, mengikuti kehendak Tuhan yang telah Tuhan kurniakan kepada kami semua. Kami bersyukur dan doa semua ini dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapapun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Peduli masa lalu, Engkau tetap memilikiku. Ubahkanku, sempurnakan, jadi karya yang indah. Ini aku percaya, tiada yang mustahil bagimu. Kuasamu, kuatanku, dasarku berharap. Kini aku berserah pada rancangan-Mu bagiku. Ku ikuti panggilan-Mu, ku kan setia sampai akhir hidupku. Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapapun.
mustahil bagimu. Kuasamu kuatkanku saat ku berharap. Ini aku berserah pada rancangan-Mu bagiku. Ku ikuti panggilan-Mu, ku kan setia sampai akhir hidupku. Ku kan setia sampai akhir hidupku. Bukan setia sampai akhir hidupku. Marilah kita menerima berkat dari Tuhan. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Amin. Bersama nyanyikan, puji dia rayakan, dia jalan kebenaran kehidupan. Syukur atas semua berkat-Mu, atas batu-Mu berteduh. Ini jiwa dan segalanya, sorakan dia Raja. Bersama satu keluarga dalam Yesus, kemenangan nyata, Alfa dan Omega yang perkasa. Surga bumi nyanyi glory glory, bangkit gereja bangkit bersinar, kemuliaannya penuh dan besar, rayakan keagungan